Аусбарҭақәа рҿы шамахамзар аусеилыргаратә қьаадқәа зегьы урысшәала ауп ишымҩаԥырго. Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан мызк ҵуеит ашәҟәқәа аурысшәа аҟнытә аԥсшәахь еиҭаганы рхы иадырхәо иалагеижьҭеи. Аиҭагара лнапы алакуп аусеилыргаҩ Еҭери Адлеиԥҳа. Иаҳҭахын аиҭагара, нас, уаԥсшәала иуҩуазар, ухәыцуазар, иаҳа еиӷьзар акәхап аҳәынҭқарра азынгьы, изызҳауа аҿар рзынгьы, ахәыҷқәагьы иҿырԥшып. Аҳасабала ҳалагап, иҟало ҳбап ҳҳәан, аиҭагара ҳалагеит. Иахьа уажәраанӡа, нас, зегь нагӡаҵәҟьаны, ара гхак ада амамкәа, зегь ииашаны ишьақәыргылан, ииашаҵәҟьаны иҟамзаргьы ҟалоит, аха нас-насгьы иахәаԥшыр, агхақәагьы ҳарҳәап, ҳаргьы иҵегьы ҳариашап, иҵегь ҳҽеиӷьаҳтәып. Ҷлоу ақыҭа анапхгара ражәақәа рыла, мызкы иалагӡаны иадҵаалоз ауааԥсыра зегьы ирыҭан анхарҭа ҭыԥ, аҭаацәа реилазаара атәы зҳәо аилыркаагақәа, атәылауаҩ шәҟәы аиуразы ақьаадқәа. Нас ари ақьаадқәа ҳазҿу уи ҳхала мацара ҳзакәымкәа, нас араион ахадарагьы аимадара ҳамоуп, уагьы рдырра аҟынӡа иназгахьеит, аӡәыр аринахыс егьырҭ ақыҭақәагьы аӡәыр аус ура игәы иҭазар, ҳара ақьаадқәа наганы инҳажьуеит, нас дара аус алартә ҭагылазаашьа роуеит. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр актәи ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Баҭал Хагәышь иажәақәа рыла, аԥсшәахь еиҭаго аусеилыргаратә шәҟәқәа иахәаԥшроуп, агәаҭара иахрыжьроуп. Аԥхьа иргыланы исҳәарц исҭаху убри ауп, ииашоуп, дасу ирҭахуп аусбарҭақәа зегьы рхала еиҭаганы дара ишырҭаху ҳәа аиҭагара иалагеит, аха ус иҟалаӡом. Иҟалаӡом, абыржәы ааигәа Ҷлоунтәгьы иҳауит ашәҟәқәа аԥсышәала еиҭаргаз. Угәы иаахәаратәы иҟоуп дара гәацԥыҳәара ахьрымоу аиҭагара азыҳәан, ишырҭаху ԥсышәала еиҭаганы ирымазарц шырҭаху, уи уаҳа зҭахым ауп. Аха абри зегьы шәҟәқәас иҟоу зегьы ҳа ҳҟны иааины ашәҟәы ҳнапы нҵаны иҳашьҭыз ауп рхы иадырхәаша. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр аҿы Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭа ахадара аҟнытә ироуз еиҭаго аусеилыргаратә қьаадқәа ианахәаԥшлак ашьҭахь ахархәараз ирыҭахоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.